Jangan lupa like, subscribe, dan share ya. Ya, oke. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadiru dat sing kuwasa. Saiki. Niki mengke istirahatnya agak lama, kula mriki badhe rapat sekedap. Kula nanti paling cepat ngaji jam setengah. Ngono ada ngrumpi-ngrumpi golek mantu ta opo. Angka semak. Awal bisa kumsia awayuti ba'dukum ba'sabat. Ungdur kaifa nusarriful ayati la'allahum yafqahun. Kul ngucap sira Muhammad wa ta'ala al-qadiru dat sing kuwasa. Kuwasa ala ayab ata yen to ngirimno sapa Allah taala alikum ngatasi sira kabeh. Ngirimno adaban ing siksa. Sifate siksa min fawqikum kang saking sak dhuwure sira kabeh. Jadi Allah itu zat sing sangat berkuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya minas sama'i saking langit. Kal hijarati kadene watu wa sayhati lan sayhat bledak utawa samberan utawa tiupan iso bangsa niku. Aumin tahti arjulikum utawa sangka sisi ngisor sira kabeh. Ngisore sikil sira kabeh. Kal khoswi kaya dene tenggelam ning bumi. Terus sakniki niku vaksin apa? Ditelan apa? Bumi. Awyal bisakum. Kira kita yal bisa. Nggih. Gitu. Repot. Awyal bisakum utawa gawe talbis sapa apa? Gawe jumlah sapa apa kuming sira kabeh. Yakhlitakum. Tegese gawe campur aduk sapa apa kuming sira kabeh. Digawe siaan ing pira-pira kelompok. Wah ini ngaji kalau niati kalau mau rapat sekedap terus ngaji tenang nganti ngisa bukan tempur atau ngisa enak sampai isa enak. Nah mesti pinter tak dong nganti isa. Nak bodoh pinter ya selari. Suwe pinter cepet ya. Awal bisakum utawa nyampurno sapa apa kuming sira kabeh yakhlitakum sing nyampur sapa apa kuming sira kabeh dicampurno siaan khalid dadi pira-pira kelompok. Firaqat tegese pira-pira kelompok mukhtalifatal ahwa'i kang beda-beda selerane, beda-beda hawa nafsu. Wa yuti kalan ngicipno sapa wa ta'ala ba'dakum iskabiyane ing sebagian sira kabeh, ngicipno bak sabaten ing siksane sebagian sing liya. Bil kitali misale kelawan perang atau saling bunuh. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lama nazilat semangsane tumurun apa ayat Nabi dawuh hada ahwanu wa aisar. Hada utawi ki ahwanu ngan wa aisaru lan luwih gampang. Wala mana jalan semangsane tumurun apa perkara koblau kang sedurunge iki. Nabi dawuh a'udzu biwajhi. A'udzu nyon barsa ingsun biwajhi lan dat panjenengan. Rawang-rawang hadis Imam Bukhari Imam Bukhari. Warwang riwayat sapa Imam Muslim hadis sa'al rabbi ala ba'sa ummati bainahum famana anin. Iya apal tenan hadis, ora apal kebangetan. Kudu apal wajib apal. Wae bar ngaji iki kudu apal. Ben ramen nyalahno wong. Saal tu jal ingsun Rabbi yang pangeran ingsun Allah Ta'ala ini ento ora gawe sapa baksa umati ing penyiksaane umat ingsun ora digawe benagum antarane umat. Jadi kamane Nabi berkali-kali minta ya Allah, semoga umat Islam tidak saling tukaran antar umat Islam sendiri. Kiai aja tukaran mbek kiai dhewe, Bang ya. Partai aja tukaran mbek partai dhewe. Famana aniha mongko nyegah sapa Allah ha ing mas'alati. Mesti kepingine Allah ya nak kiai tukarane ambek kiai. Bakul bakso malah aneh. Jadi ya ngono kok kula ulama niku sing teknya ilmu balak kok itu hal. Ben babak no. Mungkin kalau terang tenan ini ngaji nganti asar nganti asarna nganti asar. Tolong dino. Wafi asal pinter loh ya. Wafi hadis nan ing dalam sisi hadis lama nazalah semangsane tumurun apa ayat qala dawuh sapa nabi ama ilingo indah satemene iki kejadian utawa hadil waqiah kok kainatun mesti terjadi. Nah ini yang penting kalimat lam ya'ti ora teko wa ta'wiluha penjelasane ayat ba'du sause. Yes maknane mau ikut kok bahwa umat Islam pasti saling percekcokan. Ekstrimnya sampai saling bantai. Ungdur ning alon sira kaifa halika kaya apa nusarifu gawe mul amal ingsun bayine tekse gawe mula-mula ingsun nang maring akeh alayat ing boro-boro ayat dilalah tekse boro-boro dilalah ala kudratina ing atase kudrat ingsun nah lahum nawana te wong akeh yafqahu nek paham sapa akeh ya alamu nate sing ngerti sapa akeh annama
ing sak temene perkara kang utawa wong akeh ali ngatasi ma iku badilun batal. Lihatlah cara saya menjelaskan supaya mereka paham. Mesti paham kalau yang mereka geluti sekarang, yang mereka yakini sekarang sebetulnya barang batin. Napa sedurunge barang napa? Pun kula terang-terang ya. Saya mengkaji ayat ini itu sering sekali, sering sampai sekarang. Mungkin ya sampai nanti sampai asarin sampai napa? Asar. Ini rumah tenan iki. Kalau mau rapat sekedap teng sarang, mau 20 menit. Mergo sing rapat padha pinter ya cepet putus deh. Saya rapat gue cepat tok. Padha ora paham ya ruwet. Jadi Allah itu zat yang kuasa mendatangkan adab dari sisi atas. Misalnya meteor jatuh terus Mars jatuh, tentu Allah mampu. Atau dari bawah misalnya ditelan bumi dan sebagainya. Atau dan ini yang sering terjadi, Allah menjadikan kalian itu saling nggak cocok, kemudian saling membunuh. Gitu. Kan natijanya sama kan, misalnya kamu kena meteor kan ya mati, kena likuifaksi mati, disembelih mati. Milih ndi? Ayo milih ndi? Diujar-ujari bojo kuru mati. Disentak wong kaget kakan utang mati. Rasa dicontohno. Sampai pidato kecelakaan rabe sensitif. Nah ini penting. Ayat ini pernah saya baca satu hari setelah gempa Jogja. Setelah gempa Jogja itu satu hari saya nilai ke sana. Itu bahwa memang Allah selalu mengingatkan potensi. Ya muka-muka Pak sampai ayat ini eling-eling. Jadi Allah itu adatnya di Quran itu dua. Satu menjelaskan itu sebagai hal yang potensial. Potensial itu bisa terjadi kapan saja. Ada yang diceritakan Allah itu secara faktual, yaitu rahmat. Rahmat itu kan selalu terjadi kapan saja. Maka itu diredaksikan Allah bisihotil jasmi dengan sifat kepastian kayak warahmati wasiat kulas. Itu pasti terjadi dan terus terjadi. Tapi kalau azab itu Allah menceritakan itu hanya potensi azab. Meskipun kadang-kadang benar-benar diwujudkan. Ya benar-benar pernah ada yang hitung misalnya tsunami yang dahsyat itu hanya per 200 tahun. Gempa Jogja paling dahsyat itu pernah dihitung secara teori geologi itu hanya per 70 tahun. Artinya kalau azab itu ada siklusnya yang ekstrim loh ya. Tapi kalau rahmat kapan saja dan di mana saja. Maka pola-pola di Quran, kalau sampean mengkaji Quran, itu kalau rahmat itu mesti redaksinya itu bisihotil jasmi dengan sifat kepastian. Rahmatku pasti terjadi. Kata Rabbukum ala nafsi rahmah, bahkan Tuhanmu memastikan dirinya pelaku rahmat, dirinya pelaku pemberi rahmat, dan Allah mewajibkan pada dirinya sendiri. Tapi kalau Allah menceritakan adab itu hanya redaksi saya mampu memberi adab, tapi tidak harus melakukan. Jenenge mampu kan tidak harus melakukan, tapi tetap potensi melakukan. Itu jenenge qadir apa? Maka di surat Tabarok misalnya caranya Allah ngendikan gimana coba? Misalnya qul ara'aitum, diulang-ulang. Misalnya diulang aja, semurut saja misalnya apa wa asirru qawlakum wa innahu alimun bi dzati sudur ala ya'lamu khalaqa wa waladhi jalla famsin wa amintum man fis sama ayakhsifa bikumul ardo fa idza hiya tamur. Sebagian ayat qul ara'aitakum dan sebagainya. Kadang kan qul ara'aitakum in atakum adzabuhu qul ara'aitum in atakum. Itu kan kira-kira maknanya gini, coba sekali-kali kamu berpikir setiap saat kamu itu kena adab. Lalu maknanya adab itu apa? Adab bagi seorang mubaligh misalnya tahu-tahu kena kasus perempuan, kan yang langsung jatuh misalnya. Karena itu ya siksa kan terus nggak laku. Atau salah omong lala terus jadi dibully kan. Apalagi atau salah undangan. Ada mubaligh datang di undangan HTI kan langsung NU kamu undang misalnya. Salah undangan macam-macam tuh. Tapi nawang keramat itu bebas hambatan. Lala rapi keramat itu jauh keramat. Nah ini rumah tenan ya. Kalau pastikan dan saya bertanggung jawab nanti ketemu pangeran ya. Nak rahmat itu mesti sighatul jasmi, napa sighat pasti. Memang ini bahasa ilmu hadis sighatul jasmi. Tapi kalau tentang adab itu Allah hanya ngendikan potensi. Potensi itu memang Allah mampu melakukan itu mampu, cuma tetap diredaksikan potensi bisa ya. Bisa tidak, makanya Allah ngeredaksino aamin tuman fis sama. Kenapa kamu leha-leha di bumi? Sementara orang yang di langit bisa saja membuat bumi ini tamur. Tamu itu melumer, kira-kira likuifaksi. Setiap saat bumi yang kita injek ini bisa
likuifaksi terus kita ditelan. Atau ya sebetulnya bumi baik-baik saja tapi ada angin bandang. Fayursila alaikum qasifam minar rih fayurikakum bima kafartum. Kayak tsunami kan gitu, angin bekerja sama dengan gempa terus sudah kamu di darat tapi fayurikakum bima kafartum. Makanya ahli gempa Jogja itu sama saya itu kagumnya bukan main. Karena tadi ketika tanya saya, Pak, masalah gempa itu gimana? Saya jawab tadi. Sebenarnya Quran itu pernah gambarkan orang itu tenggelam di darat. Itu tadi fayursila alaikum qasifam minarri fayurikakum bima kafartum. Tinggal Allah melibatkan angin. Angin kan mengirimkan gelombang, kamu di darat kayak kasus di Aceh tapi tetap apa? Tenggelam. Jadi justru tenggelam itu bayangan Quran yang berupa adab itu fayurikakum bima kafartum. Kamu tenggelam. Ya tentu kita ngomong potensinya saja. Kowe ora usah sok suci dengan kata bima kafartum, itu urusane pangeran. Yen udah ngajak kafir dhewe. Maka ini penting ada kesadaran ahli sunnah. Kalau Allah ngendikan ya kita diam saja karena Allah itu ala kulli syai'in qadir bi kulli syai'in alim. Kamu tidak usah kecangkeman orang Aceh diadab karena banyak maksiat, kowe malah goblok yang telulas. Padha-padha maksiat wong Aceh ra maksiat wong Bali. Bali le maksiat wong Hollywood, Hollywood le maksiat wong Cina malah komunis. Enggak usah ngomong gitu, pokoknya azab itu Allah kuasa mengadab siapa saja. Tapi kita berhenti di situ, enggak usah ngomong siksa karena dosa. Karena kalau kamu ngomong dosa diperbandingkan ada daerah yang lebih dosa atau itu tidak wilayah kamu. Terus misalnya ono kisafif melarat, Qur'ane ra barokah. Yo, ora usah nuduh ngono, iso wae justru melarat iku barokah, mergo ra kakean hisab go duwe wong. Justru pidato laris iso ora barokah, kakean go duwe wong. Rumah samu ora ono tanggung jawab. Kan kita tidak pernah tahu. Menjelas ono walatus aluna yauma idzin anena. Semakin dapat banyak tanggung jawabnya semakin banyak. Ora iso terus leha-leha wah kuti ilmuku barokah lari-lari mbahmu. Tidak mesti semua di dunia itu tidak mesti semua. Yang sedang rezekinya banyak bisa aja hisabnya banyak. Tapi bisa saja memang barokah. Ini bodoh yang melarat wis. Tapi sing ra di rezeki iso wae azab, iso wae ngringakno hisab. Kita kan tidak pernah tahu. Nawali mesti ngringakno hisab. Tapi nak rawali pancen ya aki-aki azab. Umume wa may takila ala makhraja wong ora tau untuk makhrajan niku wis perlu dicurigai no. Saya ulang lagi ya, maka baca Quran di akhir zaman itu separuh tidak apa-apa. Ya sudah, Allah itu mampu yukrikokum. Tapi untuk orang lain tidak usah kamu tuduh bima kafartum. Karena yang kamu tuduh itu orang Islam. Tidak perlu kamu bilang orang tsunami aja karena orangnya dosa. Kowe itu sopo? Kok ngerti tulisan Allah Mahfud itu kalau karena ya sudah, roy kita tenggelam itu saja yang kita ngerti iyanan, tapi ora usah ngerti sebab. Ibarat gini, ujung-ujung misalnya bojone itu minggat, orang mengamati kurang opo, padahal semua balik terkenal. Ya kurang ganteng misalnya, kan enggak pernah tahu. Kita mengkonfirmasi kan enggak pernah tahu. Yang kita tahu ya minggatnya saja. Setelah itu sudah kita tidak perlu. Misalnya Aceh ada tsunami, ya sudah tsunaminya saja. Kira usah nerusno bima kafartum, itu wilayahnya Allah. Napa? Wilayahnya Allah. Makanya Rasulullah itu kalau ditanya ada adab itu Nabi nggak pernah nerus. Ya sudah ada adab, tapi kalau mansus ya mansus misalnya kaum Milot itu mansus karena adab. Tapi kalau orang Islam kan nggak mesti adab. Bisa saja hukuman yang menjadikan malah lebih suar. Kalau sama nggak percaya gini, dan saya menjamin pasti saya benar dalam hal ini karena saya berdasar hadis sahih. Sama-sama adab, misalnya orang tenggelam, banyak kan orang mukmin disifati Nabi itu mati syahid. Aku tak lawan sing darane wong Aceh iku mesti adab. Tak lawan dunia akhirat. Selain wong sombong berarti tak maca hadis. Lho coba Nabi beberapa kali ngendikan umatku sing syahid itu sekian-sekian, termasuk sing mata hori kon sing mati tenggelam coba. Artinya ada bentuk hori yang justru syahid. Kecangkeman dora tahu ngaji kecangkeman. Oh tak lawan dunia akhirat. Karena sok sucinya. Sudah kita baca ayatnya berhenti fayuh rikokum saja. Soal bima kafartum itu otoritasnya wilayahnya Allah Subhanahu wa taala. Dosa suci do cangkeman. Oh tak lawan tenan. Nek wong iku mlebu swarga aku usul pangeran. Ampun Gusti. Niku nate ngenyek tiyang wong sak provinsi. Sok sucinya. Lo coba ya. Banyak orang mati divonis
misalnya kamu, wah iku krono adab, ternyata Nabi ngendikan mabtun wong lara weteng syahid. Gharik syahid, mahdum syahid. Orang yang mati kerubahan, kan kita tidak pernah tahu. Ya sudah, bodoh-bodoh tidak pernah tahu, pakai yang husnul khotimah saja, pakai yang husnudzon saja. Ono hafid kok mati umay rubo, milih sing husnudzon lah, berarti syahid. Kategorinya mahdum. Jangan terus ono, wah kena adab. Kesuwen oleh ngedol Quran lu ngawur. Oh, tak lawan, sing ngomong ngono lawan. Siap lawan. Siap ya. Ya follow ISIS. Kita asli nih, maksudnya hobinya itu tak. Hobinya itu kan. Jadi nanti jangan ngomong damai itu dingin. Yo pancen yo lucu, nak wong brewoken terus gak garang. Lucu nih, jadi nak pangeran ngendikan itu rungokno wae. Tapi kowe ora usah koyok di otoritas kok pangeran ben ngono pangeran. Itu termasuk tafsir yang termasuk saya setuju. Makanya kata Imam Sa'rawi, nak pangeran negur Kanjeng Nabi kira usah melok-melok. Kanjeng Nabi atasane pangeran kira usah melok-melok duwe rasa sesuatu mbek Nabi. Misalnya Nabi ditegur di abasa, ya biar Allah atasannya Nabi, berhak dong negur. Kowe ora usah di perasaan macam-macam. Lho Nabi kok ditegur pangeran usah ngono. Nabi tetep panutan kita ila yaumil kiamah. Itu kan ibarat masyhur lah, misalnya Mbah Mun kadang negur putrane. Ora perlu santri ngrasa putranya ada apa-apa. Itu kan wilayahnya Mbah Mun karena sama putra. Kayak aku misalnya negur tuh, aku ora oleh terus melok negur tuh aku walat. Lho tuh harus mubalek kowe sapa? Lah nek aku ora apa-apa kiai ini aja. Paham ya, jelas ya? Nah aku oleh sak uni-uniku. Cara dene protes ning pangeran tetep dosane akeh dekne paling ngenyek dekne ditulis wira loro Bang. Enak gak sampe ilmu. Apa meneh diperjualbelikan. Tuntas kok ngadepi aku sama dosa. Saya ulang lagi, ini penting saya utarakan. Jadi Allah saja yang Tuhan ngendikan itu potensi. Saya pastikan lah. Kita semua kenal Allah yang warahmati wasiat. Nabi berkali-kali ngendikan inna rahmati sabaqat ghadab. Sebagian riwayat bukan sabaqat, ghalabat. Setiap rahmatku pasti mengalahkan azab. Artinya gini, kalau ada potensi azab, ya kita milih itu bentuk rahmat saja dulu, karena itu yang mesti menang. Jadi paribasane aku roh munib, mati kecepet omahe paribasane. Utawa mati tiba ning WC. Misal aku tetep darani syahid. Kategorine mahdum. Ojo kok aku matine ning WC. Mungkin dene nutupi kewaliane tapi ebane mati ning apa? Ebane mati ning WC. Enggak apa-apa. Karena menduga rahmat itu lebih gampang, karena Allah jelas ngendikan yang hadis qudsi inna rahmati ghalabat ghadabi. Berarti gamane pola semua itu lebih baik kamu tafsirkan sebagai rahmat. Nah kecuali ada sorikul ayat yang mengatakan itu adab, tapi mana ada sekarang udah ada nabi. Misalnya kaum Lut kan Allah jelas-jelas ngendikan itu karena adab, ya sudah kita ikut mengatakan adab. Tapi kalau yang orang Aceh, orang mana-mana kan tidak ada ayatnya. Jelas ya? Iya. Mulane sing apik itu ngaji ku sing tenanan. Loh kalau kaum Lut kan binasillah misalnya hijarata kada wa kada terus Allah ngendikan karena adab. Ya sudah kita ikut tentang kaumnya Lut. Tapi sekarang nyuwun sewu misalnya ada orang punya penyakit homoseks, kemudian dia kena adab. Ya sudah itu sanksinya Allah, bisa saja adab ini kalau dia mukmin kafarah betul. Memang ya adab tapi oleh Allah dihitung kafarah, dan itu hadis sahih. Tidak ada seorang mukmin yang punya dosa kecuali nanti dia kena masalah, nanti kena ri atau kesandung dari Nabi, dan itu nanti jadi kafarah. Dan misalnya Gus Afif ya persimaan mulai kesandung berkati ceblok. Ya, tapi salam tapi orang ceblok. Kalau nanti diceritani Ustaz, setengah drama juga kisahnya. Saya latihan nyai bapak kepleset. Itu berkat kocar kati yang saya pertahankan satu. Mope. Bareng guling, wah ini masih. Mereka latihan mau apa? Ini paling penting. Berkat gak masalah, berkat enggak. Nah, seperti ini kowe ora usah nak wilih sebagai adab.
Karena Nabi jelas ngendikan orang wong mukmin sing kena eri bahkan kesandung kecuali jadi kafar. Jadi saya pastikan fayuhrikakum bima kafartum itu untuk konteks orang mukmin kamu baca separuh saja sudah Allah itu mampu menenggelamkan kalian. Tapi khusus orang mukmin khitabnya jangan bima kafartum kan kita tidak kafir. Tak lawan tenan. Aku bolak-balik dulu. Kalau bolak-balik ketemu aneh-aneh. Kalau kemarin tidak bisa cara ketemu wong aneh-aneh. Tak tantang. Tapi ketemu aku serawani Mas. Wah. Betul lah kalau. Loh, kalau Allah kan maha tahu, sehingga Allah berhak dong ngendikan bima kafartum mergo kowe kafir. Kita kan tidak tahu, apalagi darinya dia mukmin kan ayat itu tidak kena. Ayat itu kan pada orang kafir, bima kafartum ayatil, kowe bima amantum. Kowe mikir, ngene yo, suudon ora usah dilembagakno, suudon. Lah wong suudon kok dalil. Iki ora panggunge dia. Wong suudon siri wae elek men suudon kok dikei panggung. Jajak bisa. Lha suudon kok dilembagakno. Tak lawan yakin dunia. Wes lampu swarga lah tak protes nek iku aku tetep. Bahaya itu bahaya sekali. Ora terima bahaya sekali. Ya saya ulang lagi ya. Jadi kata qadir itu potensi, napa? Potensi. Potensi enggak mesti terjadi karena kita tahu warahmati wasi'at kulli syai'. Inna rahmati sabaqat ghadabi wa firwatin ghalabat. Jadi kalau ada fenomena tak pilih dulu itu rahmat, terutama kalau pada orang mukmin. Misalnya ono toha bojone minggat tak ri rahmat, namun untuk sing luwih apik itu aja. Selalu pengen. Misalnya bojo minggat, namun apa diganti sing luwih, no wis ngono tak pilih kuwi. Engko sing minggat tak mulai nek. Ternyata rapi piye wae bahaya nek ora mulai malah ono penggantine tenan kan. Mulane ngaji to, pun nang anut kula. Fayukhrikakum bima kafartum. Sing berhak ngendikan bima kafartum iki sapa arah pengira. Wong yang terjadi di Indonesia udah do mukmin, mana mungkin kita teruskan bima kafartum. Rungokno tobat wong-wong. Awas ya, dunya tak elang. Amal Nabawi anut Sayyidina Ali. Dari Sayyidina Ali, aku sok ben ketemu pengiran pertama, nglapurno wong sing masalah mbak. Ana awaluman yatsu baina yadir rahmanil khusuma. Aku wong pertama sungkeman yang pangeran. Iku ape konfirmasi, musuh aku bener di. Aku yakin ngono. Aku sebenarnya ngono. Ulama dilawan bal ngenyek wong. Yakin wis ora yakin. Oke, ana awaluman yajsu baina yadir rahmanil khusuma. Yatsu itu apa? Sungkeman. Sama kata jasa yatsu sisu. Aku wong pertama pas ketemu pangeran sungkeman mengkonfirmasi itu tolong bisa putuskan saya atau mereka yang benar. Aku lah yang ngono harinya. Sowan wong kedilawan itu. Ngawur ya. Quran itu pangeran ngertikan apa saja sah karena Allah itu alimum bidzati sudur bikulli syai'in. Alim kita ini siapa? Kita kan nggak tahu detailnya orang-orang mukmin. Gak usah kamu vonis itu ada. Ya sudah kalau kena adab saja kafar. Apalagi Nabi berakari ngetikan umatku sing syahid itu mahdum ya syahid, horid ya syahid. Bahkan banyak ulama mengatakan mati cinta itu syahid. Asal gak zino, gak SMS-an loh. Ngempet seneng apa SMS-an wedi dosa. Apa delok wedi terus mati ku syahid ya. Yakin bae. Tapi nek men delok gambare SMS-an terus bareng kalah saingan mati. Wah. Gak syahid blas yo. Sama-sama. Karena dia tetap ngumbar nafsu kan. Cuma keok kan ngono. Ora nih sing koyo munib kan, ape delok rawani. Mosok jegoten kok. Ape takok ya rawani. Pas ketemu sing disenengi duwi lho. Wah, iku nak mati nih. Oh, tak salati mimit ngono. Nak salat mayit takbir piro? Papat. Khusus kowe 7. Itu cek walu. Loh, jangan kira tuh gak sah loh. Salat mayit ditakbiri piro wae? Sah. Masyhur ning gone fikih, tapi rasa ge aliran anyar. Loh, aku itu ahli fikih rasa mbok debat kan banyak mengatakan Allahu Akbar itu zikir. Sehingga jumlahnya tidak perlu dibatasi. Cuma saiki wis milah papat ae. Papat ya umumnya. Aku nganti lali jumlahnya.
Cuma nak soben suatu saat nak muni mati saya aku pirang jadi pitu. Itu. Istimewa. Istimewa tapi sesat nih itu. Ya jadi jelas ya, saya mohon sekali. Jadi kayak gempa Jogja, gempa mana-mana kayak usah kecangkeman itu darani ada. Karena itu nggak ada kepastian. Mau potensi ya, kalau potensi ada ya potensi loh ya. Tapi kita tahu yang mesti terjadi hubungan kita dengan Allah adalah kita mendapatkan rahmatnya titik. Mergo jelas wa rahmati wasiat. Jelas kepastian kita hubungan dengan Allah itu dapat rahmatnya, bukan dapat adabnya. Itu yang pasti. Meskipun sekali-kali ada. Tapi kan jelas Allah ngendikan rahmati sabaqat ghadabi wa biriwatin ghalabat ghadabi itu hadis qudsi. Jadi Quran yo jelas, hadis qudsinya jelas. Dan saya termasuk kiai sing waras. Baru kayak waras itu gampang husnudzon. Ngomong wajib bener Pak. Wah semane tenan wis. Yakin tenan. Aku pertama ketemu pengira tak catet tenan. Kalau kan Gus Warga ngenteni riyen gitu. Nah, bareng niku mengke riyen. Apa anak awaluman yajsu bena yadai rahman lil khusuma. Saya pertama orang sing sumpah ning pangeran itu perkara khusuma. Khusuma itu nyelesaikno para macam-macam. Ada orang wong maca ayat iku kanggo wong mukmin terus cara lafat kan rasa ambung fayuhrikakum bima kafartum kok wacana wong mukmin ku amantum kok waca bima kafartum. Lagi lafate wis salah. Lho nek fayuhrikum mandek bener nyatane tenggelam kan. Tapi ora usah mbok waca bima kafartum. Iku wilayah pangeran. Kok saiki misale ki melarat terus sebab apa? Kan kita rata iso wae cara Allah iku rahmat. Mergo ben gak kakean lagi bisa. Terus orang lain ngomentari, "Wah, iku ora iso jaga Qur'ane mulai melarat." Ya sauni-unine nek wong iki, tapi kan gak mesti karena itu. Mesti gak karena itu. Berhubung Qur'ane lalanya pancet saya yen melarat kan ngono iso wae ngono ya sempo ora ro, takono pangeran. Kaya ana wong ditetir bodho ora usah. Pancen bapak-bapak is bodho ora iso wae pangeran duwe rencana lain. Iki nak pinter malah ngedol agama. Goblok lah. Kan kita ora ro. Iku pen pangeran sing ngendikan itu pangeran, kira usah menduga-duga. Susah ya opo sih muni ra roh iku. Lah ora roh iku dalam halal gune iku kesunatane muni ra roh. Iku jenenge wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'un ila fin. Dalam hukum sosial iku normale wong muni wa in adri, saya ndak tahu. Tapi dalam hal tauhid kowe kudu muni ngerti, kudu pede. Makanya saya di mana mengaku saya ini orang yang tahu. Masa misalnya ke saking sopane jenengan ngertos Nabi Muhammad Nabi duka kados. Oh cangkemmu bab ilmu dimuni tawadhu. Oh kafir kowe. Nek ning mujma alim kowe kudu aku alim banget, ngerti banget nek Kanjeng Nabi ku Nabi. Oh malah ngapunten nggih kula tiyang bodho. Mboten ngertos. Oh ya kafir ya sembrono. Takoki pangeran kuwasa mboten ngapunten nggih kula. Oh, sopan mari neraka ya itu. Kudu pede. Wah, anak bab iku aku ngerti banget. Nabi Muhammad itu Kanjeng ngerti banget. Tapi nak takoki, lah sing diajarno Nabi apa lah iku ora roh iku. Iku nek ora wong alim gak roh iku. Lah sing dijarah apa wae jelas kongkon Nabi ninggal elek. Tapi aja takoki jumlahe. Nah iku ora roh, jumlahe apa wae iku ora roh. Mulane ana wa in adri ana sing adri. Misalnya masalah kuasane pangeran ya jelas falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna huwa ala kulli syai'in qadir. Kudu mantep a'lamu, saya tahu betul kalau Allah ala kulli syai'in qadir. Tapi nak takoki kowe sampeyan husnul khotimah ta khotimah ya mesti jawab ora roh. Tapi jenengan mubalek lah ya ora roh, nak bab iku ora roh. Nak bar pidato kok apa roh, tapi nak bab iku ora roh. Maksudnya toh lah ora gojok ning iki ya. Wah, mau takoki husnul khotimah yo ora roh. Nak bar pidato kok apa lek roh. Jadi ana sing roh, ana sing ora roh. Pak Muni pin roh Mas, hukume jenggoten roh. Wani nglakoni berarti jadi sunat, wani nglakoni mesti sunat. Tapi nglakoni sunat ngapal Quran rong wani. Nah wani tak semak cek tak ke ibu. Engko khatamane urunan Mas. Kebur ya. Ya urunan ya. Oh, oke Bapak. Kemudian Mas. Kebo.
Mulai ini kan cek umur piro cek cukup cek. Piro? 32. Oh, ngatasi Misalnya 10 tahun kas digawe paling goblok cek 10 tahun. Apa mana nak cerdas? Nak cerdas 1 tahun. Sangat bulan. Sangulan. Oh, wis siapa sangulan? Kalau boleh. Oh, kak kebune siap. Siap. Aku lah yo urun yakin. Dua raja nih nanti mau tuku kebun. Wong keramat nih mau tuku kebun. Atau orang ngenteni pidato piro suwi ya. Balik suwi. Wong keramat cepet. Ya jadi pulau paham eling-eling. Pokoknya tak warai carane tradisine Quran. Nak ngendikan adab itu Allah mau ngendikan potensi. Makanya kata kul aro'aitum min atakum kadza wa kadza, misalnya in aro'aitum arakum kadza. Terus seperti itu amintum itu masih pakai istifham kan. Kok kowe ngrasa aman. Tapi nak ngendikan rahmat iku albatta apa? Mesti misalnya Allah itu siapa? Wa yut'imu wala yut'am, zat yang memberi makan kamu. Nyatane kira iso gawe beras yo mangan, ra iso gawe banyu yo ngombe. Karena Allah mensifatinya bisi ghatil jasmi bahwa saya ini yut'im wa yut'imu wala yut'am. Jelas Allah mensifati dirinya rozaqakum yang memberi rezeki kamu, ya pasti kita dapat rezeki. Masih sing ra balik udah duwe. Ora trimo, lho balik kabeh sing nyangoni juga sing nyangoni lho Mas. Sing nyangoni ra gak balik, kok duwe akeh. Suka di balik wis nyangoni. Wis nyangoni coba. Wah, duwe akeh balik, malah suka nyangoni lho. Karena Allah nyifatinya bisikhatul jasmi rozaqakum. Allah memberi rezeki kan. Tapi kalau Allah ngendikan adab itu mau ngendikan potensi. Jong nak kelakuan ngene, aku iku kuwasa mendatangkan siksa. Kuwasa itu kan belum eksekusi kan? Bisa iya, bisa tidak. Maka ya sudah itu potensi. Maka kalau ada orang mukmin ngalami apa-apa, itu sebagai adab banyak potensi. Yang mesti terjadi hubungan manusia dengan Allah itu rahmat. Dom yo. Wawas ya orang. Wes akeh murid kula nak di keyakinan ndak seperti saya tak lawan. Karena ini menyangkut tradisine pangeran, sunnatullah hubungane mbek kawulane iku rahmat. Bahkan redaksine kata bacara aku ra ahli sunah tamanani majibno. Mari ahli sunah nak darani apa ora wajib nglakoni apa ya ono wae maksud kula ya kan. Wis jelas istilahnya kan kata barabbukum ala nafsi. Cuma kita sebagai ahli sunnah manjen mengatakan Allah itu tidak wajib melakukan apa saja. Tapi Allah sendiri mengistilahkan dirinya pasti mewajibkan pada dirinya melakukan roh. Makanya lho kula ahli sana tulen Mas. Cuma ahli sunnah iki ra kena go manani ayat iku mau. Mergo nek dhewe apa lho Allah wajib sing wajibno sapa? Karena ana wajibno berarti ada zat yang lebih tinggi. Ya makanya manani kudu sempurna. Allah mewajibkan pada dirinya sendiri, bukan dipaksa orang lain. Makanya saya kata barabbukum ala nafsi. Nah kalau Allah mengharuskan dirinya berbuat rahmat, maka semua manusia, semua makhluk hubungannya dengan Allah itu pasti rahmat. Nah yang azab itu sesekali ada masalah, tapi tetap sifatnya potensi. Mau loh, kayak hafid bersemaan berkate kece. Iku imma Allah nyelametno hafid sangka mangan barang syubhat, iso wae sing ngundang koruptor, Allah kepengen nyelametno ben hafid ra mangan korupsi lagi hasil berkat. Iso pancen Quran kok didol terus diadab sithik-sithik. Kan kita enggak pernah tahu. Kalau enggak pernah tahu ya sudah, potensinya rahmat. Rahmat ana pitik dipikire donga, iku nek araku tarang ora dikekno aku. Ya sudah, akhirnya ditakdir karena Allah ngerespon pitik iku ya makhluknya pangeran. Mergo roh hafite medheti nek ra orang kebeberan. Jadi sudah seperti itu. Jadi eling-eling. Nah, itu ya. Ini yang perlu diingat lagi. Terus potensi adab itu kan tadi ya. Ada Mars meteor jatuh dari langit, natijanya mati. Kena likuifaksi, mati. Nah, konflik sosial yang ekstrim juga potensinya mati. Maka diikutkan satu jenis wayudi kobadokum. Makanya hati-hati, hati-hati karena yang menjadikan azab termasuk adalah perselisihan. Makanya terus ulama-ulama top dulu itu senangnya guyon. Kenapa? Kalau kita guyon kan ngomong menjadi tidak serius. Makanya orang-orang alim dulu itu guyon. Lah saya punya guru Mbah Mun yang senang guyon, bapak saya senang guyon. Karena kalau kamu ngomong serius pasti terus sesuatu itu potensi jadi konflik.
Jadi makanya banyak ulama guyon ketika ditegur, kamu kenapa sering guyon? Bukan banyak guyon itu tumitul kolba. Guyon yang tumitul kolba tidak yang seperti ini kata ulama tadi. Justru kalau ngomong serius itu bisa gara-gara fatwa kamu, ukhillalak damun haram, akan dihalalkan dam yang haram. Kan kalau orang-orang serius kan potensinya kan, ini sudah tidak mukmin, mau mukmin kelakuan yang ngono, ujung-ujungnya buat darun damu. Ini halal apa? Justru karena ekstrim itu malah bahaya karena nanti gampang tahlilut. Lo coba kalau saya ekstrim sama hafid itu tak usir kabeh. Dosa paling gede itu wong dikei ayat Quran lali. Sak ayat wae dosa gede apa meneh sak Quran ayo. Coba kalau saya pakai hadis itu. Ora doyan kenal hafid-hafid, nang tak tes kok lali ayat oh nglakoni dosa gede ya ta ora? Ning hadis-hadis. Dosa paling gede wong dikei ayat Quran kemudian tapi kita tidak pakai ayat itu. Pakai sanukri kafalatan sa illa masya Allah ini kategori masya Allah. Macam pangeran direncana sing lali sesuai kehendak Allah ya wes sing lali bendo pede wes sesuai. Jadi makom istisna sing illa. Ya sudah itu aja. Ora usah mbok ekstrem wong Quran lali dosa gede. Nak rai ngene iki ora dosa iki ya dosa liyane padha. Tapi kalau hadis itu kamu imani juga iman pada hadis yang lain. Bahwa sholat mengkafaroi dosa, sedekah mengkafaroi dosa, ngamal yatim piatu mengkafaroi. Nak wong utek elek kan gak, nak ana mukmin dosa dieling-eling, tapi nak nglakoni kafaroi dosa ora dieling. Coba misalnya ana wong Qur'ane lali, tapi mbek kiai lomo, mbek tanggane lomo. Nak wae salat ya salat. Kan ini melakukan sekian pelebur dosa. Pak Munib ini melebur dosa terus, lakoni sunah Rasul yo. Wes dadekno dilebur dosane. Syukur-syukur sunah Rasul sing penuh tantangan ngapal Quran. Yakin tak kei wektu tenan wis aku bae sibula tak kei wektu. Spesial. Suala usir. Eleng-eleng pokoke ngandel kula aja geman nyifati wong mukmin sing hubungane mbek pangeran iku kok sifati hubungane napa? Ada. Kok Allah ngendikan ada ku mau potensi napa? Potensi. Mulane ning ayat ya qul aroaitum takum aamintum. Ning kene ya redaksine qul wal qadir. Allah itu berkemampuan mendatangkan adab dari atas. Nyatanya sekarang ya baik-baik saja. Ya pernah ada kayak ashabul fil, tapi itu kan memang Allah menyebut. Memangnya kita ashabal kecuali Allah menvonis, misalnya ashabal fil ada burung ababil memang karena adab ya kita sami'na wa ta'na karena Allah menvonis kalau itu karena adab. Tapi kalau orang mukmin yang kena misalnya murid keceblokan meteor ke langit terus kena sengklek maksudnya kon dadi dukun nih itu dadi akeh lha dhisik wong Jombang juga perkara ngono sapa iku ponari mergo pangeran wae ada ngono wae nyatane dadi duwe rasa hukumnya khurafat dan bid'ah jelas rezeki. Nah hukumnya khurafat bener mas, tapi kan tetap jadi. Baik kalau suwon hubungan wong mukmin be Allah, itu yakini hubungan sing baik. Mergo Allah ngendikan deh kata rabbukum ala nafsi rahmah. Sebagiannya wassalamu ala manit tabal huda. Jadi anggerono wong mukmin hubungannya ambil Allah itu untuk salam. Paham ya? Soal nanti ada salah-salahnya itu ya mesti wae wong ya salah. Masuk ke ngaji ini terus bener. Iki nak wae bayar listrik kowe rene ku dosa. Mergo ninggalo barang wajib demi sunnah. Golek ilmu tuwek niku mau sunnah. Tapi golek ilmu ya wajib. Wajib ku ana nggone. Nak wae bayar aja ditinggal ngaji. Ngajine delay. Aneh-aneh kan nuruti seksual, nak nuruti keliru cara Robi Adawiyah malah parah meneh. Kowe istighfar wae wastighfaruna yahtaju ila istighfar. Kowe istighfar wae jek bisa. Istighfar nak nuruti salah. Aku rasa mbok kandhani. Macam kita pakai aku rasa kecangkeman. Didali. Sudah jelas Qur'annya gini, nanti Qur'an sing ndi. Wah, saya pernah melihat ada kitab judulnya wela, lihat isinya loh ya. Jadi tak ulang lagi, saya tidak bosan karena kita ini nusratan li ummati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bela mati-matian umatnya Kanjeng Nabi. Kan umatnya Nabi iman be Kanjeng Nabi, wis salat, wis maca sholawat. Zaman akhir koyo ngene rusak ibadah. Mbok tuduh nak kena adab. Wis salah.
Wes tak nak kena sanksi kaya Kanjeng Nabi lho nak ngendikan niku. Kanjeng Nabi nak ngendikan kan enak, wong mukmin kena ri, kena opo wae bahkan susah. Wong mukmin kok susah, susahe wae insyaallah dadi kafarah. Mergo pantes wong diutang susah iku pantes. Sak diutang ra susah kan yo lucu. Mulane Kanjeng Nabi nate ngendikan inna minadz-dzunubi dzamban la yukaffiruhu illa hamul maisha. Ana dosa iku isane kafarah nak kowe susah. Kan yo pantese ngono. Kaya muni misale orang anak sekolah orang bisa ngoni, belanja orang ngono, terus guyu kan. Yo pantese iku susah. Nanti jenggote brodol. Kan pantes to nih. Oh, terus tetep seneng. Tinanya murid pluraliane lho. Jadi sunah Rasul sing komprehensif nih. Kalau lah yang ngakoni sebuah lakoni sunnah Rasul, tapi nyukupi keluarga itu sunnah Rasul. Kalau Nabi ngintikan khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Jadi sunnah Rasul andalannya jadi sitok-tok nih, macam-macam. Ini penting kalau utara. Jadi saya ulang lagi berkali-kali. Pokoknya nak ono masalah mbek wong mukmin, sing gampang takwilane yaiku hubungane rahmah. Iku sing bisi watil jasmi. Kau Allah ngendikan warahmati wasiat. Setiap orang pasti mendapatkan rahmatnya Allah. Lah soal nanti Allah rodok ngekei sanksi kau duwe Quran ora dijogo. Dadi kiai ora tau mulang, terus rodok diadab Allah sithik-sithik bojone minggat. Rezekine angel. Yo nak pancen iku adab tenan mesti asal wong mukmin statusnya apa nglebur. Ora istena, kurang apa. Wis hukume adab terus piye? Jadi anggapnya dikopiok ngono lho maksudnya. Dong ya. Ya dong ya. Kau usah nganti asar-asar naik. Wis paham wis ana bar wis pinter lah. Wa kadzabalan gorohno bi iklan Quran Quran kaum muka kaum sira. Wa wa te Quran iku al-haq iku barang sing hak ayusitu tekse barang sing bener. Lagi kaya ngene iki istilah kaum muka Muhammad kaummu gorohno Quran. Maksudnya kaum sing ndi? Tentu kita wong mukmin kafir ora ono sing gorohno Quran meskipun ra iso nglakoni Quran. Bapak ra iso nglakoni terus diarani tagut yo ora, tetep kita iku senajan to ora iso nglakoni tetep benerno Quran. Karena tasdik itu apa iman itu mujarradut tasdik. Jadi misalnya ngene, ana wong sing yakin nak banyu nyegerno, terus ora gelem ngombe, iku cek waras to ora? Cek waras, mesti ana jan ora gelem ngombe. Kecuali nak muni ngene, wah banyu manasno. Wong aneh banyu kok disifati. Ana wong muni ngene, geni ku panas tapi tetep demek. Ya rada saraf ngono wae. Tapi nak darah di geni ku adem. Wah, iku wis majnun iki. Lah iya iman yo ngono. Ana wong darani Allah iku zat sing hasib, sing tukang hisab, tapi kita tetep beli. Iku imane tetep sah. Mulane iman iku ora iso ilang mergo maksiat. Mergo mau antarane darani penting kok misale ngene, umume wong rokok ya yakin nek rokok iku madharat. Umume yakin gak? Yakin nek rokok madharat, tapi tetep rokok. Lah iku ya tetep berarti dekne uteke cek waras, cek ngerti nek rokok iku madharat. Aja kok mending ngene, rokok iku vitamin lah. Iku mulai perkara. Jadi artinya gini loh, kita ini tidak pernah berstatus kadzababi kaum muka kaum yang tidak kita, maksudnya tidak orang mukmin. Jadi harus jelas tadi yang kaum muka di sini maksudnya kaum yang kafir. Nah itu mubayat fayuriqakum bima kafar. Meleng-eleng ya. Pokoknya anut aku, nak bab iki kula yakin bener. Pokoknya wong mukmin iku hubungane mbek Allah iku elingno Allah menstatuskan dirinya itu kata rabbukum ala nafsihir rahmah. Jadi hubungan Allah dengan manusia itu pasti hubungannya rahmah. Termasuk mau misalnya bojomu minggat lah. Iso wae Allah kepengin golek kowe ganti. Mulane ketika Kanjeng Nabi garwane ngibargo Nabi. Nabi wis nabi. Kuwi tau dibargo Mas. Kok trimo kiai nek jeneng wedok nabi mesti dibargo. Piye gak kodang kan wong wedok. Sekarang orang top yang itu. Pak Trimo Kiai Nabi. Garwane tahu sepakat. Ayo dibargo. Sampai akhirnya pangeran terus bela Nabi. Asa rabbu intol lakokunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna. Terus bisa saja setelah kamu menceraikan itu Allah mengganti azwajan khairam minkunna yang lebih baik. Akhirnya bucu-bucune Kanjeng Nabi bareng embargo nyongkone kan dibela pangeran sampai Sayyidah Aisyah spontan
saya melihat Tuhan mesti bela kowe. Maksudnya itu ma ra'aitu rabbaka illa yatasarra fi hawaka. Bolak-balik pengiran yo bela nabi, nek ra bela kita. Karepe iku kali-kali gibar kowe nek menawa dibela pengiran. Sebune pengiran tetep bela. Jadi ya subuh. Mulane kena bojomu ngamuk ha iki sanggep rahmat. Minggat rahmat, gak minggat. Wis pokoke kabeh kok. Cuma ana rahmat yang belum kita pahami ngono. Kalau dia murid goblok ya, cuma susah dipahami. Tapi tetap. Lo aneh loh, Mas. Nak wong pinter ngaji kan roh nikmati ilmu wajar. Wong goblok kok roh nikmati ilmu. Wah itu hebat ya. Hebat ya. Pokoknya rahmat. Jadi nek ana lali Quran ora usah mbok waca. Mlebu ayat istisna. Sanu beruka fala tansa illa insyaallah. Masyaallah kakean. Padahal cara nak kowe iku mustasna iki jumlahe ra oleh padha mek mustasna. Mestine lali sithik. Normale. Kalau pulang hilang. Sing eling kok do sama. Iki artinya mustasna ya stagrikul. Iki jenenge takwa aneh wae. Wakada balan gorono bil Quran sapa kaum muka kaum sira ta wa te Quran wal haqqu mesti bener ayo sitku tekse bener. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring akeh lastu alaikum biwakil ora nang seneng atas sira kabeh wakilan dan sing ngurusi kowe fa ujazi aku moko malah sing sira kabeh. Inna ma ana mesti teng sun mutiran sing akeh peringatan. Wa amrukum ta urusan sira kabeh iku ila wahi maring. Wa da ta iki qabla amri den perintah bil kita kaan perang. Tenan wis ana ayat kita nek ana sing lawan Islam ya kudu diwaneni aja disabari tok mariku malu. Tapi nek sing lawan udina lil ladina yuqatalun. Kalau kita posisinya yuqatalun diperangi baru udina. Naga yuqatalun ora usah udina. Oh, so wong Islam gagah-gagah ana wong turu dibom kerene ning ndi no? Kerene ning ndi. Tapi nek kabeh dibaca wong kafir kok meneng ae ya ora lanang. Eman brewokmu nek kudu wani ya niku. Nek orang baca kowe kudu wani. Repot so brewok sitok iku repot. Isis sitok iku. Isis. Tapi dene isis sing lunak. Yo tenan setoran yo. Mulai kapan nih? Kira mau nak cerdas kira keman set 9 bulan. Oh, cukup aku ora percaya. Waktu 2 tahun. Enggak sing umum sing tahun. Sing umum pira orang tahun? Nggih, 2 tahun. 3 sing umum. Berarti 2000 pira teman? 22 akhir. Lah aku yo urun hake tenang ae, aku yo urun kabeh. Ya urunan yo. Juga santri ora usah. Sama-sama. Wong ta nek enteng, paling pasti kok kebur. Kira Mas paling kebur. 20-an. Lah pas iku paling sak larang-larange 30. Tak berasa. Iya, lengkap nih kok. Dakone padi-padi Pak. Sampai. Hadirin seteko ada hafid uga imut blas. Biasane sing diwisuda kan aja imut. Iya. Kondi ngono. Likul linabaim mustaqarru wa sawfa ta'lam. Likul linabaim saben-saben gede cerita khabar entuk cerita mustaqarrun utai kon tetep. Setiap cerita akan adanya azab itu butuh momentum. Ora kabeh gampang kena azab. Ini bener saya. Kalau Allah cerita azab itu pasti mau potensi. Napa? Potensi. Karena nyatanya ya jarang orang dosa langsung kena napa? Azab. Jarang sekali. Mulanya Allah nanti ngendikan iki tengene juz dosa lho Gus. Sama-sama salah tapi kata Allah ngendikan innafu anto ifatin minkum nu'adzib taifatan. Artinya sama-sama taifah yang salah itu ada saja yang dinafu, yang dimaaf. Karena saking baiknya Allah. Karena tadi yang mesti terjadi itu rahmat dulu. Nah, kalaupun sudah terjadi azab, kita menvonis karena kafir ya kalau Allah menyatakan karena kafir.
Karena kalau orang ngendikan kafir ya kafir tenan. Tapi kalau yang nuduh kubu sebelah kedarani kafir orang mesti kafir. Malah cara Nabi kalau kamu dituduh kafir potensinya hanya dua. Kamu kafir betulan atau dia yang nuduh kafir. Mulane ngaji tuh. Wong samu nuduh kafir gak berat tapi karena potensinya hanya dua. Tersangka benar-benar kafir atau penuduhnya otomatis jadi kafir. Mangqala li akhi ya kafir faqad ba'bi ahadin. Ya, mangkola ya kafir fakot babi ahaduma. Kalau orang menuduh kafir pasti kembali ke salah satu. Dan kampean kan yo kafir. Bedino maca kalimat thayyibah, pantese kan yo ora kafir tenan. Malah guru tauhid di kelas iki niku. Nah, guru tauhid didarani kafir. Wes sembrono kene mulang tauhid mulai bayi. Semulang umul barohin niku kula. Ning sarang kubrol yakinnya semulang kula. Gak terima tauhid cilik-cilikan umul barohin. Induke dalil kuasane pangeran umul barohin. Burhan itu cek cilik barohin. Wis barohin cek umul barohin. Mulang aku. Kono ngaji ra tau nuduh kafir piye. Nuduh sing nak umune ngaji tok nek bae. Kurang mulang ya. Apa wis mulang iki? Wis mulang itu to. Dia maju ya gitu. Lane kena takoki mungkar nakir ben. Kula niku guru mul barohin saya. Dengan takoki marep bukan kula niku guru napa? Tapi nek kowe sing ngono mesti malaikat jae waca. Likulina ini saben-saben cerita khobaran mustaqoron tenggo tetep waktu untuk waktu ya kau kang tumi bawa adab di fil waktu wastaqiron jadi tetep apa adab wa minhu adabikum. Jadi kabeh perkara iku ana momene terutama adab. Insyaallah sudah berkali-kali saya bilang insyaallah kabeh umat Nabi umatun marhumah umat sing diwelas. Wong kanjeng Nabi iku kaya apa sampai ngendikan wa seperti ini wa makana wa yu'adzibahum wa anta fihim. Allah tidak akan menyiksa mereka selagi kamu ada di mereka. Tentu zaman sahabat Nabi ada secara fisik, tapi kita sekarang Nabi ada secara hati. Di hatinya semua orang Islam tentu ada kata Muhammadur Rasulullah. Insya Allah itu enggak ada. Tapi kalaupun ada, pancen Allah niat ngafaro. Gak malu kafir kesandung. Wae mulang kok malah ngobyek. Wah, tiling no kesandung ya lumayan enteng. Yo jos yo, ngerti yo. Alhamdulillah ora sangat diasar coba. Wis ora sangat diasar wis pinter. Wa sawfa ta'lamulan bakal ngerti sira kabeh ing perkara tahdidun dawu sapa ta'lamu tahdid la umare. Alhamdulillahil azizil wa mablagha ridha alhamdulillahil azizil wa mablagha ridha alhamdulillahil azizil wa mablagha ridha zinatul arsh alhamdulillahil azizil wa mablagha ridha zinatul arsh